Eˇliˇshehˇ leh G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 8 te leh 17. G'uiˬsha lehˬ, Suˇriˆ maꞈ yaˇ laˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Eˇliˇshehˇ htaꞈ hto piˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ htawˇ, jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve pa taw, Suˇriˆ chaw lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ maˇ g'aˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ lehˬ yawˇ ve maꞈ yaˇ geh jehˬ daꞈ leh, Eˇliˇshehˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ca hpfuhˆ nyi tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Eˇliˇshehˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ tu la leh, yehˬ baˬ lo tawˆ-e ve teˇ yanˇ, Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ htaꞈ caw hoˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ lehˬ, Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ lehˬ, Taˇ kawˆ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ, tehꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha awˇ, Eˇliˇshehˇ leh mehˆ cuˉ taˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 18 te leh 23 hk'a gaˬ. Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ htaꞈ loꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ, Eˇliˇshehˇ bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ cuˉ k'ai piˇ lawˬ-oꞈ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ mehˆ cuˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ yawˇ hui geh k'ai leh, Nawˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ca nyi chehˇ ve venˇ lehˬ, venˇ chi maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Nawˬ hui ca chehˇ ve chaw geh ngaˬ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ, tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇ hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ, Eˇliˇshehˇ bon k'awꞈ lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ mawˬ tcuh piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ lawˬ ve hk'e yawˇ hui mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw gaˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lehˬ, Suˇriˆ maꞈ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ lehˬ, Yawˇ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Eˇliˇshehˇ ve G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ maˇ loˍ.